A bep seurt darvoudoù a vo kinniget a-hed miz an Azvent evit gortoz an Nedeleg. Hag en o zouez traoù evit ar vugale, evel-just. D'ar Sadorn c'hwec'h a viz Kerzu, da zek eur, kit d'ar stal Nedeleg aozet gant Ti ar Vro Kemperle evit fardañ gwispid, selaou istoerioù Nedeleg e brezhoneg hag ivez skrivañ lizhiri da dakour an Nedeleg. D'ar Sadorn piarzek a viz Kerzu etre dek eur ha c'hwec'h eur noz e vo marc'had al levrioù ba Bro-Leon e Lesneven. Levrioù ha pladennoù a bep seurt a vo kavet ha da der eur goude merenn e vo aozet kontadennoù e brezhoneg gant Aziliz Sotin. D'ar Merc'her 17 a viz Kerzu da 11 eur e vo lennadennoù evit ar vugale e brezhoneg ba Lokmikeletch ba Bro an Oriant. Ha sonerer ivez peogwir e teuio ar ganourez Elodie Jaffray asambles gant skol sonerer Sonam. Ha d'an 22 a viz Kerzu, da zek eur, e vo Gouel an Nedeleg aozet 'vel pep blez gant ti ar vro Kemper, gant tresadennoù-bev Nedeleg, un arvest hag ivez ur merenn-vihan evit un devezh e brezhoneg Penn-da-benn, n'eo ket klok ar roll, n'eus un kit war lec'hiennoù internet an tiez ar vro evit diskoachañ darvoudoù all. Ha ma vehe profet a Nendeleg ur pas tri dever gwell e zo bet diger e brezhoneg. Ur prof dibar a vehe keta hag ur sikour brav evit ar brezhoneg. Diout a re da bosort gwell e komzan? Gwell brodel ar brezhoneg, evel-just! Setu digoret bilhederer Nedeleg GBB da vil c'hoar-ugent. Betek fin ar miz-mañ, gall a rit prenañ un pasead tri dever da dregont euro hepken. Profaouit ur penn a yey get pep pas prenet. Aveit d'en ober, kit àr hon lec'hienn gbb.pzh pe ar wiz.